Эрзя но мокша калык кырӟанъёсын но эктонъёсын пумитаз быдэс кунысь но кунгож сьӧрысь вуэм кунооссэ. Нош съезд кутскиз Удмуртиысь йӧскалык политикая министрез Владимир Завалинэз буре ваён минутысен. Солэн улонысь кошкемез ваньмызлы шӧдтэк шорысь луиз. Совсем недавно мы потеряли Владимира Николаевича Завалина, настоящего сына и патриота своего народа, своей республики и страны. Предлагаю почтить его память минутой молчания. Анай кылэз, калык культураез азинтонлы Владимир Завалин трос кужымзэ сётӥз. Съездлэн нырысетӥ нуналаз но та ужпумлы бадӟым саклык висъямын вал. Арысь аре резолюциос одӥг кадесь луо, тужгес но кылъя. Басьтомы ке, шуом, СМИ, отын воштӥськонъёс вань, шуом, электронный ресурсъёс но мар но кылдэ, но басьтӥськомы ке дышетон удысэз, быдэс, асьмелэн гинэ со ӧвӧл, быдэс Россиын одӥг кадь ужпум. Кылъёс быро, школаос ичигес но ичигес луо. Озьыен, мон малпасько, огъя проблема татын со бордын. Ӧвӧл нырысь ик координирующий центр, кудӥз национальное образованиез эскерысал но, чиньылтысал но, азинтысал. К сожалению, сегодня большая часть коренных малочисленных народов проживает уже в сельских населённых пунктах, и очень мало людей в семье, в первую очередь в семье, общаются на родном языке, перестают общаться на родном языке. Основным языком общения становится русский язык. Кылэз азинтон пумысен юанъёс вӧсь каро ке, лулчеберетэз азинтонын капчигес ни. Россиын йӧскалык ужпумъёслы сӥзем стратегиез азинтонъя программа улонэ пыӵа. Озьы бере, котькуд улослэн луонлыкез луоз федераци чотын пӧртэм проектъёсты азинтыны. Татын вераськон мынэ Россиын улӥсь вань калыкъёс сярысь. Но со понна котькудӥз элькун улосэз азинтонъя министерствоен ӵектэм блокъёсъя аслэсьтыз программазэ кутоно луоз. Валамон, сое быдэстыны дыр кулэ. Для того, чтобы получить средства, необходимо, чтобы была такая программа. Наверное, на 2014 год субъекты не смогут принять, утвердить, разработать и утвердить какие-то собственные региональные программы, которые полностью бы соответствовали типовой, утверждённой Минрегионом. Поэтому мы будем принимать на конкурс те программы, которые уже функционируют, которые уже всё существуют. Эшшо одӥг ӵектон: йӧскалык политикаен герӟаськем ужпумъёсты сэрттӥсь-пертчись департамент интые быдэс министерство кылдытон. Ӵапак та ӵектонэн потӥз туннэ Игорь Семёнов. Пӧрмиз ке, мон малпасько, пелязы но, йыразы но, мугоразы но кивалтӥсьёслэн Москваын одно ик кытчы ке но кылёз. Азьмурт доры вуиз ке со, сыӵе ӵектон, мон малпасько, Владимир Владимирович одно ик малпаськоз и со сярысь кыӵе ке но луоз решение. Лыдэ басьтэмын луозы-а ӵектонъёс, тодмо луоз ни ӵуказе бере. Соку нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Нош ӧтчаме люкаськемъёс ӵуказе секциосын ужалозы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.